Iad siúd sna geansaithe bána, Scoil na mBráithre Ros Comáin sna geansaithe dearga agus scuab ceart ar gach éinne chun imeartha anois, an pheil caite isteach aige Nolan in airde leo agus buaite ag an bPobalscoil ansan i lár na páirce. Marc Ó Conchúir, captaen nua Chiarraí i ngrád na mionúr i mbliana. Lántosaí, Conor Shanahan i bhfad amach fén bpáirc. Gafa chun cinn ansan Kieran White agus láimh leagtha ar an bpeil ar an dtalamh aige. Anois an cluiche ag oscailt beagán is Marc Ó Conchúir anois ag baint na sála dhe san tá Aonghus Lyons agus go deimhin féin an bonn leis bainte dhe aige. Trasna anso Tom Ó Súilleabháin. Ceathrú babhta aige siúd, an ceathrú bliain ar an bhfoireann ag an bhfear seo, Corn Uí Mhuirí buaite fé cheathair aige. Is beag duine sa tír gur féidir leo, má tá éinne sa tír go deimhin féin, gur féidir leo é sin a rá. Sna tríochadaí a deineadh go deireanach é, cheithre Chorn Uí Mhuirí. Scoil na mBráthar ansan i dTrá Lí sna tríochadaí mar ar an mbealach seo chugainn an lánchúlaí anois, Pádraig Mac an tSíthigh. Imirt fhoighneach, imirt thomhaiste, amach anso le Adam White a d'iarraidh an fear atá i mbun na gciceanna a chur dá bhuille ach bhí sé buille beag déanach agus tá Brian Ó Beaglaoi, an captaen, duine de bheirt chaptaen, tar éis iad a chur ar chlár na scóir. Sin pointe den scoth ag Brian Ó Beaglaoi, fear a bhí ar an bhfoireann fé bliain is fichead i mbliana le Ciarraí agus an-chuid foighne léirithe ansan ag Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Cé nach. Déanamh ar 7 neomat caite ach mar a dúirt Micheál níl ach 22 pointe géillte i dtrí chluiche acu so. Seolta isteach ansan i lár slí aige Diarmuid Cuinneaf. Ní hé siúd an té is aoirde, b'fhéidir, tá an fear eile cliathánach leis, Gearóid Keenan an-ard ar fad i lár na páirce ach an leathchos leathchúlaí láir ag gabháil chun cinn. Cuinneaf anois. Trasna anso go dtí Hughes agus bhíomar ag caint ar an bhfear so. agus an cumas atá ann pointí a dh'aimsiú agus má cheapamar gur cur i gcéill a bhí againn, bíodh nárbh ea. Sárphointe ag Richard Hughes ansan. Luaigh Gary roimh an chluiche ansan cé chomh cumasach is a raibh sé chun na pointí a thógaint agus léiríonn sé ciotóg den scoth, ciotóg ealaíonta ansan ag Richard Hughes ach caithfidh tú. Tearc go maith maidir le scóranna. Seo chugainn Aodán Ó Conchúir anois, gafa laistigh de Dhiarmuid Cuinneaf ach an tarna fear. Gearóid Keenan ann chun stop a chur leis an ngluaiseacht isteach anseo. Tógtha go deas laistigh anseo aige Conchúr Ó Géibheannaigh agus é gafa isteach anseo agus é thairis an trasnán lena dhorn. Tá an bháisteach san gur dheineas tagairt di i bhfad níos troime anois. Pointe an-mhaith ag Conchúr ansan. Tá sé ana-shásta tabhairt faoi an fear ansan agus coimeádann sé an ceann agus cuireann sé an dorn leis an liathróid chun an pointe a ghabháil. Col ceathrar le Pól agus le Mikey, ab ea? Bhfuil ceart agam? Agus mé féin. Agus tú féin. Uaireanta, Brian, like, is cuma mar gheall ar an méid taithí atá acu, fós is lá speisialta é, you know, agus caithfidh siad b'fhéidir socrú síos beagáinín níos mó chomh maith. B'fhéidir nach oibríonn sé chomh maith sin. B'é an chéad iarracht ar fóraoil acu, cheithre cinn aige Pobalscoil Chorca Dhuibhne ach seo chugainn Ó Gormáin arís. Fréamh le pas thar n-ais ach coimeádta aige Seán Ó Gairbhí agus arís an t-am atá acu i seilbh na caide. Fuílleach ama acu fear a phiocadh amach laistigh agus sé Ó Géibheannaigh arís. Tá an dá chliathán á thabhairt leis ag an bhfear so lorg tacaíochta laistigh anois. Faighte aige Ó Gairbhí agus neadaithe an líon ag an leath-thosaí láir an fear a thosaigh an ghluaiseacht agus sin é an tslí is dócha chun aonad cosanta docht daingean a bhriseadh. Tacaíocht a léirigh Seán Ó Gairbhí ansan, bhí sé dochreidte. Scaoil sé isteach an liathróid. Conchúr Ó Géibheannaigh arís, tá ana-shásta tabhairt faoin bhfear, coimeádann sé an ceann agus Seán, coimeádann sé an ceann síos agus críoch. Bhuel, is minic é déanta aige Tomás Ó Grífín ar dheis ansan anso i bPáirc an Chrócaigh ach seo chugainn Ó Géibheannaigh agus léargas maith ansan agus an reathaí bainte amach aige agus féach air sin, cúigear seisear ar a laghad timpeall air ach bhí an pas cruinn. Deartháir le Jack, captaen na foirne, atá díreach tar éis an pas san a thabhairt siar agus seo chugainn Jack arís i bhfad amuigh fén bpáirc ag iarraidh an imirt a stiúradh. An t-ádh dearg ansan le Brendan Mullen an tarna deis a dh'fháilt ach tá agus arís tá an pháirc sleamhain anois tar éis na báistí. Isteach i lár slí go dtí Cleary. Sin pas níosa bhfearr ach, bhuel, faighte ceart go leor anso aige Gately. Chéad duine curtha dhe aige, ana-scór aige Gately mar a dúirt Daithí, tá sé seo cruinn má gheibheann sé leath-radharc ar an gcúl. Tá críoch den scoth ag Noel Gately ansan agus ana-shuimiúil chun Conor Shanagher a fheiceáil ansan istigh. B'fhéidir go mbainfidh sé sin an fócas ó Gately ansan agus go mbeidh níos mó deiseanna aige ionas go bhfuil siad istigh ansan lena chéile. Ní bhriseann an dúchas mar a déarfá. Agus bhí sé ina mhúinteoir ab ea i gCill Mhic an Domhnaigh agus leithéidí Pháidí Uí Shé ansan mar dhalta aige beannacht Dé leis. Ina mhúinteoir bunscoile i gCill Mhic an Domhnaigh agus you know is dóigh liom gur féidir le píosa creidmheas a píosa creidiúint a thabhairt as an as an rath a fuair muintir Ard an Bhóthair chomh maith. Tarna scór mar sin aige Hughes do Fhéinnidh tráthnóna. Is freagra maith chaithfeá a rá aige buachaillí Ros Comáin ar an gcúl san, 2 phointe. Cian Ó Murchú ag fanacht taobh a chúil do. Isteach anso, Kieran White déanta go maith aige, Hughes arís. Aonghus Lyons an turas so agus tá sé ráite fé thrí agam ag an bpointe seo ach tá an liathróid sin ag imeacht uathu a luaithe agus a phreabann siad. Ní hionann Páirc an Chrócaigh agus na páirceanna b'fhéidir go mbeidís tar éis imirt orthu roimis seo sa chomórtas. No, ní bheadh ach leis sin ráite, tá siad socair síos i bhfad níos tapúla ná a bhí Pobalscoil na nDoirí so I mean d'fhéadfadh a rá go bhfuil an buntáiste, an taithí sin imithe you know anois. Ó Muircheartaigh féinig ambaiste agus deacrachtaí aige trasna an chúil. Ba cheart go mbeadh scór anseo aige Conchúr Ó Géibheannaigh agus tá go deimhin, ana-cheann leis an gciotóg. Pointe ana-dheas anois ach caithfidh tú féachaint ar an liathróid ansan a thug Séamus Ó Muircheartaigh trasna, léargas den scoth agus thar cheann ceann dos na leaids CBS Ros Comáin ansin. Ana-mhaith. Tá seans anois Hughes, bualadh deas gadaíochta, isteach go dtí Gaitlin, tá Shanagher thall, seo chugainn é le dorn b'fhéidir, á déanta ar fheabhas ar fad! Ar fheabhas ar fad! Coiscéim leataobh, chinneadh sé an ceann ach d'eascair sé ó bhotún i lár na páirce ag an bPobalscoil. Díreach ón botún, but leis sin ráite, Brian, Conor Shanagher laistigh, Gately ag iarraidh é a aimsiú, b'fhéidir nach raibh mórán feicthe againn de Shanagher. Bhí an-chuid feicthe ag pobal or ag CBS Ros Comáin dó agus bhí an-chuid an taobh ansan ag Gately chun é a scaoileadh isteach chuige. 1-3 an taobh anois agus na foirne cothrom ag leath ama. Mórán le plé ansan agus déanfar é sin i ndiaidh na bhfógraí seo. Trácht ansan but choimeád sé an liathróid, bhí sé ana-chúramach leis an liathróid agus is dóigh liom ansan Brian Cleary ansan you know más. Agus tugann sé deis do fhear an Daingin, Conchúr Ó Géibheannaigh, fear a bhí ar phainéal na mionúr anuraidh. Buailte isteach go hálainn aige bhuel laistigh den gcuaille agus scór tábhachtach ansan, an tríú ceann inniu ag an bhfear seo. Yeah, tógtha go deas ag Conor ansan ach táim ag iarraidh i bhfad níos mó a fheiceáil ó Chathal Ó Bambaire i rith an tarna leath anso. Tá cumas den scoth aige agus tá sé ana-luasmhar ansan agus má bhaineann siad níos mó úsáid as an fear sin, déanfaidh sé raic. Chéad scór ó chic saor aige buachaillí Chorca Dhuibhne ansan. Hughes a d'iarraidh dul chun cinn ach bhí deartha ansan air. Seolta chun tosaigh anso agus preabadh na caide ag buachtaint ar na cosantóirí seo chugainn Gately, ana-luas ar fad! Drochtheangmháil agus bhí Shanagher cliathánach leis ach an dóigh leat go bhfuil siad neirbhíseach ar chuma éigint, abair níl siad istigh leo fhéinig ar fad ar fad, dar liomsa ach go háirithe. Agus anois anois is arís tarlaíonn sé sin i cluichí móra mar seo, Brian. Cathal Ó Bambaire, is lá mór é gan doubt, is cuma é a bheith buaite anuraidh agat nó gan a bheith. Ach Ó Gairbhí agus b'fhéidir go mb'in é anois a shocródh síos cuid acu, ana-phointe ar fad ag an leath-thosaí láir. Díreach cosúil le cúpla pointe a fuair sé sa leathchraobh ansan in aghaidh Naomh Pádraig ón gCabhán. Sárchiceálaí é Seán ag an-chuid creidiúint a thabhairt do Gately. Níl mórán spás aige, tá beirt fear air agus fós tá sé ag fháil amach na deiseanna. Aon phointe amháin ag scarúint na bhfoirne, Corn Uí Ógáin mar dhuais anso tráthnóna, an grád is aoirde i gcoláistí agus i scoileanna na tíre. Tógtha go maith aige Marc Ó Conchúir trasna na páirce anso. Deis aige Tomás Ó Súilleabháin ach Jack Casey ag cimeád leis. Ó Bambaire ag teacht anois, i bhfad níos feiceálaí sa tarna leath seo. Isteach i lár slí ach b'fhéidir go ngearrfar an ceann san amach. Hughes ag dul isteach. Níor bhuaigh sé an pheil ach chuir sé corc áirithe sa ghluaiseacht. Ó Géibheannaigh, cosa deasa aige siúd chun slí a chruthú. Isteach i lár slí arís. Cé a thabharfaidh fén scór? Ní hé Gearóid Hickey Ó Brosnacháin a dhéanfaidh ach go háirithe. Tugtha fé anois agus go deimhin féin, tugtha fé le héifeacht, n'fheadar ab é siúd Ó Gormáin. Sé go deimhin, beidh Síle, a mháthair, sásta leis sin. Yeah, agus tá sé ag obair obair go dian inniu Máirtín, tá sé tar éis an-chuid brisí a bhuachaint agus bhí an pointe sin tuillte aige de réir an ráta oibre. Bhí sé is. Arís níos tapúla, b'fhéidir go mbeadh bearnaí chun tosaigh ag leithéidí Gately anseo. Chuaigh sé sa tseans ansan ach ba leor an méid céanna Ó Murchú chun an pheil sin a bhuachtaint agus Ó Gairbhí anois slacht á chur ar an imirt aige siúd isteach go dtí Cathal Ó Bambaire. Ach arís, Jack Casey ag seasamh an fhóid go tréan, calaois má tá ná raibh thar moladh beirte ná raibh aon chiall gur géillte ansan aige. Deis eile ansan do Pobalscoil Chorca Dhuibhne pointe a chur ar an chlár scóir. Tugtha chun cinn ag an réiteoir seo chugainn Ó Géibheannaigh agus buailte isteach idir na cuaillí arís aige. Dhá phointe de bhearna mar sin ann. Táimid leath bealaigh díreach tríd an tarna leath anseo. Seo deis anois ar aghaidh an chúil. Ní raibh sé de mhisneach aige Diarmuid Cunniffe tabhairt fé. Blocáil ana-mhaith ansan ach tá an liathróid ann le buachtaint agus buaite aige Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Tógtha go diail aige Cian Ó Murchú ach tá tacaíocht ag teastáilt anois uaidh agus é ag teastáil crith tapaidh. Faighte aige Brian Ó Beaglaoich. Tá sé chomh dainséarach a bheith 2 phointe chun tosaigh mar, you know, de réir cosúlachta le cúpla nóimeat anuas fiú tá Pobalscoil Chorca Dhuibhne ag tarraingt siar beagáinín. 30 b'fhéidir ach seo chugainn anois na cosa friseáilte James McDonald agus tá Shanahan laistigh, tá sé bainte amach chomh maith, chreidfeá é! Shanahan! An fear bocht a neosfaidh siad a leithéid de dheis arís. Ní chreideann Séamus Heaney é. Seo chugainn anois Ciaran White. Cosaint mhaith an babhta san aige Marc Ó Conchúir ach tá an ghluaiseacht fós sa tsiúl. Hughes anois, an pheil buaite go maith aige in ainneoin bualadh isteach go dtí Gately. Iompaithe agus ceann an-dhainséarach i mbéal an bháide agus tá sé istigh aige Shanahan! Chuir sé an ceann deireanach amú ach tá an tarna báide faighte ag an bhFathach. Sár-jab Brian, chuir sé, chuireadar, chuir Gately an liathróid isteach, b'fhéidir go raibh sé ag iarraidh pointe a aimsiú ansan ach choimeád Conor Shanahan an súil ar an gcaid, chuir sé dorn leis agus bhí sé tuillte acu, caithfidh tú a rá. Bhuel, bhí sé ag teacht, ní hé ná raibh rogha faighte acu, an-chúl ar fad ag. Anois, cad tá fágtha sna curaithe? Ionadaí, Ryan Ó Mainnín istigh in áit Phádraig Mhac a' tSíthigh. Seo chugainn anois Brian Ó Beaglaoich. Ruathar amach chun cinn agus greim beirthe ar a gheansaí ansan agus b'fhéidir go mbeadh cárta le bronnadh chomh maith céanna ag an réiteoir anso. Seo an áit ina bhfuil na cinnirí ag teastáil ó Brian nuair atá tú pointe chun deiridh i bPáirc an Chrócaigh, 8 nóiméad fágtha agus Brian Ó Beaglaoich ag teacht ar an ionsaí ansan chun cic saor a shíneadh. Sé neomat go leith le dul. An farasbarr is lú. Drochtheangmháil. B'fhéidir go ndeochaidís fós Ó Bambaire istigh. Deis aige siúd ar aghaidh an chúil agus tá an mharc déanta aige Cathal Ó Bambaire agus táimid ar chomhtharrac. Bhí an pointe sin tuillte ag Ó Bambaire, bhí sé ag teacht amach na cliatháin agus ag obair go dian suas go dtí seo agus choimeád sé a súil ar an gcaid agus thóg sé pointe den scoth ansan. Ó Gairbhia, Siograí Ó Beaglaoich, trasna arís, Tom Ó Súilleabháin a shamhlóinn atá ar an gcliathán san. Tomhaiste, Brendan Mullen d'iarraidh é chimeád ó dhoras. An-chuid Éireann coiscéimeanna ach stracadh chomh maith céanna braite ag an moltóir agus cic saor géillte agus cé chomh cinniúnach agus a bheidh so. Agus cárta leis le bronnadh déarfainn ar Chiaran White. Seo chugainn é, á thógaint don dtalamh aige agus tá sé déanta arís! Agus tá an-chreidiúint ag dul dó mar theip air le cúpla ceann roimhe seo ach nuair a buaileadh crua ar an dtairne bhí an freagra aige. Ní raibh rudaí ag dul ina dtreo inniu, Brian, leis na ciceanna saora. You know, coimeádann sé a cheann, coimeádann sé leis an cleachtadh atá déanta aige suas go dtí seo. Ach fós tá an cluiche, tá an cluiche ar an imeall. Níl an port so seinnte, bí deimhneach de san. Féach ar an gclog, 3 neomat. Faighte anso agus tógtha go deas aige Gately. Cian Ó Murchú anois, gach pioc chomh tapaidh leis. Gately á bhualadh isteach beagán luath agus bhí beirt ann, Cian Ó Murchú ar dhuine acu, chun cinn ansan ar Chonor Shanahan. Anois tá an-chuid spáis ag Ó Brosnacháin anso. Buachaillí na ngeansaithe dearga ag teitheadh siar cruaidh tapaidh. Fós aige, giorraithe ceart an seanphearsa. Buailte isteach ansan aige a leithéid de scór! An fear a fágadh ar lár roimis an gcluiche agus scór an-chinniúnach ansan aige. Ní chuirfidh sé sin isteach nó amach ar Gearóid Ticky Brosnan um tráthnóna más féidir leo an corn a thabhairt leo. Briseadh i lár na páirce, guaillí ag imeacht isteach ar dalladh, faighte anso aige Pobalscoil Chorca Dhuibhne agus aige Ryan Ó Mainnín. Bearna deas eatarthu, tá sí buailte an-ard ar fad aige agus an-chruinn, ardbheartaíocht déanta ag an bhfear so tráthnóna. Agus tá sár-jab déanta ag fear Lios Póil, Ryan Ó Mainnín, ón am a tháinig sé isteach. Tá sé an-díreach ar an obair agus an-chompordach. Ach níl deireadh go fóill. Gately, tiomáinte isteach aige siúd. Hughes istigh mar sprioc. Beirt má tá ag féachaint le Hughes. Níl sé róshásta leis an moltóir ach tá an léigear ardaithe agus amach le buachaillí na Pobalscoile. Agus déanfaidh siad anois an tseilbh a choimeád. Brian Ó Beaglaoi. Isteach i lár slí mar a bhfuil Séamus Ó Muircheartaigh. Fágadh ar an bpáirc an Muircheartach tráthnóna agus ní den gcéad uair bhí air cic saor cinniúnach déanach a thógaint a chuir an pointe sin chun tosaigh iad. Agus tá cic saor eile meallta isteach anois. Bhí an taithí ann agus an-chuid cinnirí nuair a bhíodar ag teastáil agus b'fhéidir go bhfuil sé sin an chúis go bhfuil siad ar tí ar tí Corn Uí Ógáin a thabhairt abhaile leo. Cé atá roghnaithe agat mar laoch? Bhí an-chuid laoch trasna na páirce ansan inniu, a Bhriain, you know, le haghaidh CBS Ros Comáin, caithfidh tú bheith ag díriú isteach ar Conor Shanagher agus Noel Gately. Ach anois, don tarna bliain as a chéile, i mo thuairimse, nuair a bhí ceannaire ag teastáil chun an cluiche a shábháil, bhí Marc Ó Conchúir ann chun an seilbh a bhuachaint i lár na páirce. An ceart agat, is í an tarna bliain as a chéile aige siúd ag fáilt an gradam áirithe sin agus tá pointe eile stiúrtha go hálainn ar fad thairis an dtrasnán agus sin é an pointe a chinnteoidh an bua. Féadfaidh siad seo tosnú ag ceiliúradh anois agus tar éis do Chonor Shanagher an cúl san a dh'fháilt sa tarna neomat is 20, tá cúig cinn as a chéile faighte aige Pobalscoil Chorca Dhuibhne. Go raibh míle maith agaibh. Tá Corn Uí Ógáin ag teacht thar n-ais arís! Sin Ciarán Ó Móráin, bainisteoir nua na foirne i mbliana, a Chiaráin, ach tréaslaímid leat, an-ghaisce déanta agaibh. Conas a bhraitheann tú anois ag féachaint ar na pictiúirí seo? Braitheann siad go hiontach, go hiontach ar fad.